Ibu Magda. Mungkin sedikit saya sampaikan lebih dahulu struktur daripada seksi perempuan di HKBP itu sendiri berada di bawah Dewan Koinonia, merupakan salah satu organ di Koinonia, dan seksi perempuan sendiri sebetulnya melingkupi seluruh perempuan dewasa di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Namun di dalam keanggotaannya sendiri, karena kita memiliki wadah, tidak semua perempuan itu aktif di seksi perempuan. Jadi kalau untuk keanggotaan anggota Bapak itu adalah semua kaum Bapak yang ada di gereja kita. Kalau kakaknya sendiri, setahu saya 300-an sekian. 300 ya, kurang lebih 300 something lah. Tapi kalau mulai di semasa pandemi ini sedikit kita bisa mendata, karena kita sudah mulai membuat WhatsApp group. Di mana WhatsApp group itu jumlah anggotanya terdata 81 orang. Sebenarnya jumlahnya lebih dari situ, tapi
Kuriani Tuhatta, Shalom. Parhaladu HKBP Kebayoran Baru, Pasah Tontabe itu Hita Saluhutna, Amang Inang Dohot Naposo Bulung, Nadong di ruang Garijaon, Songon Inang Naman Dohoti ibadah melalui live streaming di Bagas Nabi, Horas Madi Hita Saluhutna. Andorang tamulai ibadah, ujaha majo protokol kesehatan ibadah. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker atau tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban dan tidak melakukan komunikasi atau menggunakan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan hari tahun dan agar langsung meninggalkan area gereja atau langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan ibadah yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan ibadah. Sonari taparadi marohatta lau masuk tu parminggota martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tabuka ma parminggota, tapuji matuhatta, marende mahita sian buku ende nomor 71 ayat 1 dot ayat 2. Jong mahita. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goarniton di perbadia, na tu mo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo nina Tuhan Yesus, hehe maho, marsinondang maho, ayana Roma nama nondangi ho, jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, ama nama rasi roha, hudok kami mauliati tuho, sian nasa rohanami, ala dijuhu kami sian hahulumon tu hatiuron, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporsion nami, jala asam lambadia paranginami, unang marlindang binaheni portibion. Asa sahat kami, rap dohot akan aporsia di guarmu, Tuhan uluan nasora sudah, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mam. Marende hitasian buku ende nomor 72 ayat sada. Tangyok hamuma patik ni debata, imasian patik parjulu dohot lapatanna. Patik parjulu, ahu do Jehovah debatam, nina debatatta, dang jadi marakup ahu bayanonmu debatam. Tiado lapatani ondo, ikon umbiar rohatta, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa nahadong. Ima patik ni debata atong rap magidu gugu mahita tu debata laho mangulahon patik nai kali Tuhan debata saya pergugu imam mangulahon lahombar tu patik nai. Amin. Marende hitiasian buku ende nomor 178 ayat 2 dot ayat 3. Tatopoti madusapta tujolo ni debata, martangi yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargugu naso hatudusan, pardinggan basa doho,
Jala roh disaleleng nileleng nado asini roham. Saya marpamuati maroham dihajahaton nami. Jala saya unang saya ingot-ingot be akadusa nami. Ay jujud do hami mardusa marodo poko. Jala jujud do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalusion nami dihatam. Ali Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalusion nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuahun nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan, Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot osesani dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatean di parjahat. Nalomodo rohaku mida hamumulak di parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana. Hasangapun ma tidebata na dikijang. Hundul mahamu. Marenda hitasian buku yang di nomor 120 ayat 3. Hata ni debatatur poke epistel di minggu tasadarion, imanan tersurat di Markus sada, mamukasian ayat 4, saat roh di ayat 10 sada. Tajahama marsorik-soring. Di halongonan do si Johannes mendidihon, jala manjambitahon pendidihon, hamubau ni roha, laho pasesahon dosa. Jadi luar masude pangisi ni tanu Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopot ibana, jala di padidihon do nasida di batangai Jordan, dung ditoputi be dosana. Yang si Johannes imbulu ni unto do ulosna, jala hulik kuling do hohosna, akasi hapor do si tuak ni loba do si panganonna, ondo jamitana, naroma sian pudikku nagumogo sian au, nahurang tamado au, paunduk au, makar hari talini sipatuna. Aik do hudidihot Tuhamu, alai ton di porbadia do didihononna Tuhamu. Ujui maro Yesus sian Nasaret, na diluat Galilea, jadi tardidi maibana di air Jordan, dididi si Johannes. Dinahehe ibana sian aiki, pitor diida si Johannes ma mukap langit, jadi songgop maton di songon darapati itu ibana. Jala masa masuara sian gijangi namandok, hodo anak haholongan ni rohaku, lomodo rohaku diho, ido sahatna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Merende hita sian buku ende nomor 720 ayat sada 2 ayat 3.
Jongjong Mahita. Tuhan urubi ma'au sajaga rohati asama sinondamau onai tiuloki tiur marsinonda idoni igin di Yesus totong marsinonda anondang doa tubuh. Taha tindakon mahaporsyaotai, songon na hina tindakon idongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsya ido ama pergugu na suatu dusan, na tuma palangit dootano, au porsya di Yesus Kristus, anak di debata Jehuba na sasadai, imana di dumbuhoni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, andorang suhabubuhan. Ido tu hatta, matu maut na birnit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana, di hau pinar silang. Na tuan tuban oturu, dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surdu. Lau hundul tu siamun di debata Jehuba, amanai pargugu na sohatu dosani. Di sima ibana, pai mamulak sogu tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea diton di porbadia, Jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan ihala Kristen akan nabadia, dohot yasesani dosa, dohot diatai namandok, mulak mangulu, bagin dihalak mamati, dohot yang uluan nasora sudah, amin. Hundul mahamu. Tabigi mah tikting di huriatna. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada. Tema Minggu, Sadarion Ima Minggu Parjolo Epipanias doho tema Pasngak ma debata di bagasan Habadiaon. Paduahon. Tikting naing marbagas. Tikting Parjolo dohot paduahon. Goar Juliandri Hutahayan. Anak ni Amata Romel Hutahayan. Tubuh ni Inata Mariani Boru Pasaribu. Alamat Jalan Joglo Bagu nomor 7 Jakarta Barat. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana. Goar Amelia Novitri Hulu Boru Niamata Effendi Hulu. Tubuh ni Inata Lisbeth Boru Silayan. Alamat Apartemen Kalibata City Unit E10 Sada AT Jakarta Selatan. Huria HKBP Ebenezer Resort Medan Barat. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal 15 Januari 2020 sada pukul siawib di HKBP Ebenezer Resort Medan Barat. 2. Ruas Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 6 Januari 2020 sada nasalpu nunga marujung ngolu Inata Nyonya Siti Ame Lubatobing Boru Silitonga. Umur 76 tahun. Alamat Jalan Laksana 2 nomor 16 Jakarta Selatan, Sektor Sauduran. Nunga tu udea na di hari Kamis tanggal 7 Januari 2020 sada di TPU Menteng Pulo. Tatangnya koma asa tumibu terapul rohani keluarga na ditinggalhon. Patuluhon bona tahun Huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2020 sada tapatu pado permingguan bona tahun Huria HKBP Kebayoran Baru. Permingguan dipatupa pakai bahasa Batak pukul 2 WIB, dohot bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Laos DC dipatupa launching orientasi pelayanan HKBP 2020 sada. Di Parade Huriat tado si Palas Rohat tu pemain musik, song leader, dohot multimedia. Hubungan ni Huria ma aka petugasi lau pasahat asroe.
Domu tulam tibona pangotak ni COVID-10 sia, marhite tiktingon pinabotohot tu sude punguan inahana. Si palasroha nasian huria na tang totuhon si pasahaton tanggal 12 Januari gabita tunda majo ditikin alehet. Domu tu si boy mata sukun ketua inahana inang ros pajitan boru siagian. Paonopon. Selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Parhalado dohok ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun hari perbagason. Tusude ruas ni huria na tubuh manang na berbagas di tanggal 10 Januari saat tanggal 16 Januari 2020 sada. Saya tuhata manama masu-masu molotung adong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Papituhon, aka tikting na suni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songoni masaha ni tikting di huriata di bagasa minggu sadarion, taingok bima manangnya koni tujolo ni tuhata. Marende hita sian buku yang nomor 730 ayat 1 ayat 2 Uhud Mangalian Pelian. Damini debatana sumurung sian saluk naroha, imana mangaramoti ati-ati dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madita salukna diamo kadamang dainang dohot ruas ni huriata kadamang dainang nama dohoti permingguan marhite-hite live streaming sadarion saat mata binami tu hita salukna tu ruas ni huria na di bagas tabi hata ni debata di hita di minggu paduahon di tahun 2020 sadaon
Ima natar surat di Psalmen 20 sia ayat sada sahatu ayat 10 sada. Psalmen 20 sia ayat sada sahatu ayat 10 sada. Hujahama di tonga-tongata tapa itu ma songono mahatani debata. Suara ni Jahoba di bagasan ronggur ede sian si David. Leon matu Jahoba hamu ali aka anak ni debata. Leon matu Jahoba hamu liaon dohot hagogoon. Leon matu Jahoba hamu liaon ni guarna. Marsoba mahamu tu Jahoba mamake pahean parhadohoan. Suara ni Jahoba do di atas ni aka aek. Debatani hamuliaon parohon ronggur. Jahoba do di atas aek akana bulun. Suara ni Jahoba do mardongan hagogoon. Suara ni Jahoba mardongan hatongamon. Suara ni Jahoba do uponokon akahau ares. Jala di ponoko Jahoba do akahau ares ni Libanon. Uhud panihal-nihalon nasida di bahen songon anak ni lobu. Nang Libanon, nang Sirion, songon anak ni horbojalang. Suara ni Jahoba do magurasahon jilam ni api. Suara ni Jahoba do mabahen humutal halonganan. Di hutal Jahoba do halonganan kades. Suara ni Jahoba do mabahen marasar akad tini. Jala di palanga do akatobak. Jala sudena di bagasan joronai madok hamuliaon. Marhabangsa do Jahoba makorhon aik nasumar. Jala marhabangsa do Jahoba pabuar raja rodi saliling-lilingna. Lehono ni Jahoba do sugut pargogo tu bangsonai. Tupahan ni Jahoba do sugut bangsona mar dame-dame ido yang gosahatna. Damo kadamang dainang di pudian yarion sahat tu sadarion macegodang do barita baik itu di televisi baik itu di media sosial baik itu di koran pe manang majalah aka barita jala aka ancaman-ancaman jala bencana-bencana alam tarlumobi natuari. Indonesia kembali berduka dengan jatuhnya pesawat Sriwijaya. Alani ima godang do di pudian yario sahat tu sadarion aka kejadian 10 hari dope tabulus di tahun 2020 sadaon godang aka peristiwa godang aka bencana alam di tonga-tonga ni Portibion. Bukan hanya di Indonesia saja, alai dohok do di luar ni Indonesia. Godang aka peristiwa bencana alam di tonga-tonga ni Portibion. Alai adong do aka jol mana berupaya yang dilakukan dia di ulau nibana laho menangani laho mabahen nauli pauliulihon paturehon. Asa kejadian ini akan namasai boy materatasi secara denggan. Alani ima olo do sipata tanggapan ni jolma berbeda-beda taringok tu peristiwai. Tanggapan ni jolma berbeda-beda alani peristiwai. Boy mata bereng anon manginang marhiti-hiti turpuk tahun. Ditogiho do hita. Boado cara panatapatta, pandangata. Taringok namasa di tonga-tonga ni Portibion. Alani i di tonga-tonga ni dirita pe
Sipata adong do tanggapan panatapan ni halak, panatapan ni jolma berbeda-beda ala ni. Olo do sipata di dok, oh ala ni dosa ni jolmai. Olo do sipata imadah pagodaku na mardosa di tonga-tonga ni Portibion. Imadah masa akan masa di tonga-tonga ni Portibion. Pagodaku jolmai mangulahon akadusa gabi songonom ma. Pagodaku jolmai mardosa di ulahon na sohobar tulomo ni rohani de bata. Gabi songonom ma terjadi. Pagodaku eksploitasi alam. Pohon ditumbang, dipotong, ditebang untuk membuat suatu, misalnya ya kita bilang apartemen, rumah, pabrik, PT. Gabe terjadi ma eksploitasi alam. Naso bertanggung jawab. Alai molo di luar nih, bagian luar nih daerahi kelihatan cantik, baik, dengan uli. Alai di bagasan, ay potongi be, aka pohon-pohonan. Terjadi ma eksploitasi alam yang so bertanggung jawab. Alai adong do muse nama dok imadah cara ni debatadui. Imadah laho patuduhon huaso ni debatadui. Imadah ula-ula ni debatadui di tonga-tonga ni Portibion. Ala ni ibana do napunasa Portibion. Imadah gabe adong ma timbul tafsiran-tafsiran yang lain yang tidak sesuai dengan iman dan kepercayaan orang itu. Gabe adong ma tanggapan-tanggapan ni halak, panatapan-panatapan ni jolma yang berbeda-beda tafsiran di tonga-tonga ni parngulut taringot tu akan masa di tonga-tonga ni parngulut ta. Akan masa di tonga-tonga ni Portibion. Alanima dihamo kadamang dainang turpu tahun manugiho kita do. Buhado marpanatapan songon si Daud. Cara pandang kita seperti si Daud. Itu giodo hita cara pandang ta, cara panatapata, cara berfikir ta, cara mengimani, dan cara melakukan sama seperti Daud. Alani ima buasa di dok. Kenapa dikatakan cara pandang seperti Daud? Kenapa dikatakan marpanatapan taringot songon si Daud tu Portibion? Di do ibana do di ayat sada leho matu Jahoba hamu ale aka anak ni debata. Di ayat 2 lehon matu Jahoba hamu leon ni gowarna. Di ayat 3 suara ni Jahoba do di atas ni aka aek. Satu ayat 10 sada. Ima panatapan, itulah pandangan dari si Daud. Taringot tu akan masa di tonga-tonga ni Portibion. Alani ima na parjolo aka anak di debata do natakas manada hamuliau ni debata. Aka anak ni debata do natakas manada hamuliau ni debata. Anak ni debatado na takas olo pasahaton hamuliau ni debata. Molo-olo dohita sarobang dohot pamikirion panatapan na pinasahat ni Daud idok ma anak ni debatado na takas manada hamuliau ni debata. Kalau tidak anaknya Tuhan tidak jelas. Molo dang anak ni debata do ibana dang manada hamuliau na siya debata. Jala anak ni debata do natakas olo pasahaton hamuliau ni debata. Dang naikon adong dihita asa terus hita marlas ni roha. Bukan. Dang ala adong dihita iko marlas ni roha hita dangi.
Dang ala soadok kita gabe sumur hita marlas ni roha dangi. Dang ala soadong di hita ala nama rungutungut hita dangi. Alai las ni roha dohot arsak pe toktong do marlas ni roha ido akan manada takas hamuliaon di tonga-tonga ni parngulun ya kajolmai. Hamuliaon ni debata di tonga-tonga ni parngulun ni jolmai. Adong manang soadong takas do ibana manada sini roha ni debata toktong do ibana marlas ni roha di tonga-tonga ni parngulonna. Adong manang soadong toktong do ibana idok ma puji ma debata saluhut nai ala asi ni roha ni debata. Anak ni debata manugihon jala pabuahon. Itu tugas ni anak ni debata. Semua itu adalah karya Allah di tengah-tengah kehidupan manusia itu. Tidak bertafsir-tafsiran. Om madah, om madah, om madah. Gabe timbul di tonga-tonga ni parngulunna dang songon anak ni debata do ibana. Tidak lagi seperti anak Allah. Tetapi dia sudah memasukkan pikirannya dan hatinya di tengah-tengah kehidupan dia. Anak ni debata maka tidak kon huasoni debata. Anak ni debata mangului di suara ni debata. Anak ni debata mangulahon ulaon imahata ni debata. Dada gabi marungutung uti mana? Dada gabi marbete-bete bana. Dada gabe manghumi bana. Dada gabe masalahon halak ibana. Masalahon pertibion, masalahon alam. Alai molo anak ni debata tutuma ibana gabe mangulahon ulau ni debata. Ulau nai dang gabe partuk Tuhan tu aka dongana jolma. Ulau nai dada gabe partuk Tuhan tu aka humaliang. Alai gabe mabayan sadalas ni roha mai molo anak ni debata ditogiho do suara ni debatai mangarajumi salu nai apapun yang terjadi baik itu 10 hari baru kita jalani 2021 saluhut nai asini roha ni debata do namian di tonga-tonga ni parangolota ima molo anak ni debata. Napa duahon di papatar debatado dirina marhite suarana ido na didok minggu Epifanias. Di papatar debatado dirina marhite-hite suarana. Suara hati, suara batin. Suara di bagasa rohana. Suara nai mengatasi salut hagogo o dohot hamuliaon. Suara ni debata mangalehon gogo jala mangalehon pangurupion laho mangulahon ulota. Itu sifata bertolak belakang suara ni hati dengan pikiran. Olodo sifata terbalik ujago pikiran nai sian suara ni todina. Olodo sifata terbalik dipakai logikana daripada suara ni ibagasa rohana, suara ni todi, suara ni debata. Molo didok do suarana ima aka nadinggado nadiula. Olodo suara hati madok A tetapi pikiran madok B. Olodo suara hati na madok dangi bah. Alai pikiran na madok diula masongoni. Adong sada keluarga anak konaon kembar. Jadi ya anak kono kembar molo didok do kembar identik don sama. Molo didok do kembar pangalohona pe sarupa do. Cuma beda-beda tipis. Disada tiki, disada keluargaon
jala iya nakona na kembaron adong dosa ada iya nakon naon ditangi hodo suara ni natorasna molo disuruh bapakna adonang molo disuruh omakna adonang buat joon inna ulu dui mana unang dah ula songoni inna ulu dui mana lau maju hoda tuson ulu dui mana marsiajar hoda ulu dui mana molo digora bapakna isuru bapakna isuru omakna torhatok doi mana torsigap doi mana alai nasadanai dang songoni lau maju tusan inna bapak ini nyuruh-nyuruh aja inna lau maju tusadu inna tuhor maju on inna urupi maju aw inna nah asing maju unang maju aw inna molo disuruh saya mangalo terus molo disuruh saya mangalo terus HP nading gado yang gue disuruh bapakna disadatiki songonon mapas songonon acara tahun baru di luar nih covid doda acara tahun baru songonon ijo uma sojo hamubah aka anak nami marpungu maju hita marpungu mana sida bapak omakna halakina dua songonon adong rencana ta tuja beni tulang muna sugut habis marminggu top baru lo mahita tuja buni tulang muna jadi obas-obas mahamuate holanido tulang muna seseda ido tulang muna holanido jenek do muse tusi mahita martab baru dah anak nana sadao didok do olo bapa olo mak alai anak nana sadanai ngapain ke rumah tulang ngapain ke situ inna kan bisa via handphone via telepon via video call kan bisa yang lain pose kolau hita tu situ jebun ditulangin inna daong kolau do hita anaha tu jabun tulangmu ido denggana tahu ngah kamu malau aku nggak mau ikut inna disadatiki pas matopet hari hai lo mana sida dang dohoto tu jabun tulangmu ina bapak noma doh omak naon daong olan siabang mak inna tamak daong dang lau tu si ijabu mau akhirna dijabu mai mana holan halakona tulu malau tu jabu ni tulangna alai sahab mendijabu ni tulangna ijalang matulang nai horas tulang selamat tau baru tulang inna selamat tau baru babereh inna horas tulang sehat do tulang sehat mau lihat ma di Tuhan sehat doho sehat ide beres ada naik dang dohot atong mo lihat ma di haroromu bere rabdo bapakmu rabdo omakmu eta mahita lau tu toko sepeda utuhur tuho sepeda inna las marohani abang naon ituhur ma sepeda mulak mana sida bahasa olak ko dapotan inna ayaw tu dia inna dang dapotak ko dang dileo tuho ina bang nomma gabe songona marsak marohana ada nanaing dohono di sia manginang suara ni todi suara na dinggadui dinggadu ditogihon bapa omakna eta matu jabun itulang dangadong didok bapa omakna eta lau tu lobangan inna dangadong ilobangan do jabun itulangmu inna eta tusanin na dangadong alai togi odo denggan alai dapotan dari mana itogi hodo denggan
jala diajari do denggan, jala olo doi bana, dapotan doi mana. Dapotan las ni roha doi bana di si. Suara ni to dii tidak pernah salah. Suara ni to dii, suara ni debata mangalehon akan naulina denggad doi di tonga-tonga ni parngulon ya kajolmai. Molo diulaho jolmai, dapotan may mana di asi ni rohani debata. Napatuluhon na parpudi. Margogo situtudo suara ni Jahoba majagai hita. Labo do pakulingna. Labo do yanggo suara ni debata. Labo do suara na mamakulingi hita. Jala suara ni debata didok do di ayat 10 sadai mardame-dame do, marsonang-sonang do. Suara ni debata mabayan pos do rohani jolma. Suara ni debata mabayan marulupulup do di tonga-tonga ni parngulo ni jolma. Bukunya di nomor 424, suara ni todi alai pas madiayak tulunai tangihon hatana par guru mai 424 rajumi ruasmu ginonggom nai tangihon hatana par guru mai berarti molo didok do suara ni debata suara ni Jahoba ikon parsiajarat dui didok musi rajumi ruasmu ginonggom nai. Ruas, molo didok do diedeon ruas berarti seluruh tubuh kita. Baik itu kepala, baik itu tangan, baik itu mata, baik itu kaki, baik itu semua. Ni gonggoman mai, jalani rajumam mai, si lehon-lehon ni debata doi di tonga-tonga ni parngulota. Berarti ada respon dari kita. Adong timbal balik. Adong kehidupan itu songo didok lagui dang makuling sadatangan lomar topa inna molo hola sada do dang makuling. Alai adong do respon. Ada respon adong pangului. Ni raju mamai si lehon-lehon ni debata mai, jala mangaleho gugu mai, jala majagai hita mai, di tonga-tonga ni parngulota. Karena apa? Ibana do napunasa di tonga-tonga ni parngulota. Ibana do napunasa ruas daging saluhutna. Mardame-dame do, jala marsonang-sonang do, jala dapotan las ni roha do, molo diulaho jolmai. Molo direspon dengan tidak pernah suara ni debata mabahin hita tu pangujunan. Alai suara ni debata mabaik kita tu akan nauli na dengan suara ni debata ikon ta pargurui do. Suara ni debata ikon tangi honon na do. Suara ni debata ikon hita do mangulahoni. Suara ni debata mian madi tonga-tonga ni akan nama kapursiai ibana. Amin martang yang maita. Mau liate maali Tuhan di pasar rohanami tu ado pamu ipakulingi hodo hami ali Tuhan di minggu padua honon di tahun nai baru 2020 sada. Marhite-hite suara ni Jahoba di tonga-tonga ni parngulo nami. Godang do akan amasa di julu nami. Godang do akan amasa di tonga-tonga ni parngulo nami. Songon panatapan Raja Daud taringo tu namasai. Saluhut nai siakodo yali Tuhan. Dada gabe manguhum jolma hami, dada gabe manguhum portibio kami. Alai
paingotomu dohami ali Tuhan marhite-hite nama sai saluhut nado ho napunasa di tonga-tonga ni portibion ngulu nami diri nami nang portibion pe hodo napunasa atau ngali Tuhan de bata amanami urajumi hami mali Tuhan aka suara ni Jahuba asa mangului mahami asa di bagasan ho mahami ali Tuhan asa boy mahami mangalusi mangatusi ahana masa di tonga-tonga ni parngulun nami saluhut nai hodo na marhuaso di tonga-tonga ni parngulun nami atau ngali Tuhan de bata amanami sahat tuho madaging nator dinami pasu-pasumu mahami salutna akan niulan ni tangan nami pe sahat tu tangamu mahu pasatami martabata balas ni roha martabata akan uli nadinggan dau aka maras ya kami salutna nang aka ruas ni huriam na pungudison nang aka ruas ni huriam na madohoti parmingguan di bagas nami be dau aka mara dau aka holso dau aka sahid lampar gugwamu mahami mangatusi salutna namasa di tonga-tonga ni parngulun nami ali Tuhan de bata amanami pasu-pasumu mahami di tonga-tonga ni ngulu nami hutangnya ko kami doa Tuhan ruas ni huriam namar ulang tahun pardonga saripion dohot ulang tahun ari hatu tubu di umur nai baru na pinasaha mutu nasida madok muliate manasida di asi doho olong ni roham asa humale Tuhan nama jagai nasida lehonomu hai pason parguguamu manasida di tonga-tonga ni parngulun nasida asalas roha nasida di umur nai baru na pinasaha mutu nasida ali Tuhan de bata amanami hutangnya ko kami doa li Tuhan ruas ni huriam namar sahid lehonomu pakirimo na mangulu asa toktong ruas ni huriam mar pakirimon di tonga-tonga ni ngulu nasida mar hiti-hiti obat nang tim medis na menangani penyakit nasida pe saha tu tangamu mahu pasatami mar hiti-hiti mali Tuhan lehonomu hagogo nai baru hodo padoni na boloni na mga lehon hamalumon di tonga-tonga ni parngulun nasida atau ngali Tuhan de bata amanami sahat tuho madaging nator dinami pinuji pinasanga maho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amen mari de mahita laos tapapunguma peleata tapasaha mapiliata tuado pani debata martangi yang mahita ali debata amanami na di bano gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dingkando nasa ulibasa na molutus hupasa tami masya nelhon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pelenon patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sahat itu
Alia manami na dubano gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajomu, sai sao malo mani roham di bano tongon songona di bano gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami toge untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu sia tuhata di bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasahor homma dame na tutodim. Amin. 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 Demo akadamang dainang ruas ni Huriata dihamu akadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming sadarion dohon namido sia namar tugas nama kobasi di tonga-tonga ni Huriata sadarion pasato namido selamat hari Minggu madita salukna horas madita.